Zanter 1926 steet beim Ford Store Paul Wengler zu Ettelbréck de Client op éischter Plaz. Bei Ärem Besuch kënnt Dir dee spektakuläre Ford GT sou wéi d'Spezialausgabe Ford Mustang WR a Ford Fiesta WR Limited Edition entdecken an dobäi vun aussergewéinleche Festivalskonditioune profitéieren. Rendez-vous also bei Ärem Ford Store Paul Wengler zu Ettelbréck, och nach offizielle Shelby Dealer fir Lëtzebuerg. Am Wanter fuere mir ëmmer Carrera Slot Championnat. D'Rookie-Wäertung konnt den David fir sech entscheeden. Als Präis konnt hien e puer Tier mam Marc Zenners um Goodyear Circuit zu Colmar-Bierg fueren an engem Porsche GT3 RS. Den David, deen näischt mat Courssen a schnellen Autoen bis elo ze dinn hat, war impressionéiert. Hei e puer Opname vun dësem Dag. David, ech huelen un, déi éischt Kéier hei um Goodyear Circuit ënnerwee. D'Impressiounen? Oh, ganz cool, brutal, brutal schnell, beandrockend, sot ech och grad zum Marc, virun allem beim Bremsen. Also beschleunegen ass natierlech genau sou beandrockend, awer ech fannen d'Bremsen, do mierks de d'Kräften am meeschten. Mir huet et ganz gutt gefall. Décke Merci Pascal, super. Merci och. Ma fir en enker ze erwähnen, den David huet d'Rookie Carrera Championnat gewonn. Do fuere mer mat Autoen, déi sinn 32 mol méi kleng, dat heescht 1 zu 32. An och do ass e scho mat engem Porsche bei eis iwwert de Circuit gefuer, mee dës Kéier war dat e bëssen aneschters. Marc, erklär enker, déi meescht kenne jo den Auto wéi d'Päerd ass, so awer enker schnell wat et genau elo ass, den RS. Den RS ass en Auto mat 500 Päerd. Wat gëtt vill dozou ze soen? Et feelen natierlech ëmmer e bësselche Päerd dran, du gëss dech ni zefridden, awer et ass eng Maschinn wat scho relativ richteg gutt virugeet. An du has jo de BMW, do sinn ech matgefuer, mam Mercedes sinn ech matgefuer, elo mam Porsche. Ass do vill Ënnerscheed oder wat fir en Auto war fir dech elo, wou s de sees, dee wëll ech net méi hierginn? Bah, fir op der Strooss ass natierlech dat anert eppes fir den Alldag, do kanns de Porsche net vergläichen. Dat do ass eppes, dat ass fir de Circuit gemaach, dat ass näischt, wou s de kanns an den Cactus fueren op der Strooss, dat ass haart, dat ass. Mee do dergéint ass dann de Mercedes an de BMW ass hei um Circuit e verluerene Programm. Dat ass, dat ass awer en Ënnerscheed. Autocenter Goedert, Äre Pneuenhändler fannt Dir zu Dikrech an der Zone Industrielle. Mir bidden Iech all Moossen u Pneuen, Felgen an Accessoiren, souwéi Stockage, Spuerastellung, Vidange a Bremsen, Vente a Locatioun vu Schnéiketten an ausserdeem e Self-Carwash. Autocenter Goedert, Äre Pneuespezialist fannt Dir och ënnert www.pneu-goedert.lu. Jo. D'Biergcourse vu Saint-Cécile war de leschte Laf vun der Lëtzebuerger Biergmeeschterschaft. Et gewënnt de Fransous Jacques Gourdet. Séierste Lëtzebuerger war dës Kéier de Canio Macchioni, Siwenten am General mam Norma. De Canio ass och Lëtzebuerger Meeschter bei de Voitures de compétition. Staark gefuer ass d'Sandra Becker mam Clio. Éischt bei de Lëtzebuerger Autoen an d'Sandra kënnt op déi 24. Positioun am General. D'Miss gëtt och Lëtzebuerger Champion bei den Toureween.